Oke teman-teman, di sini kita coba buat racik ya, sederhana, racik sederhana. Di sini ada gunting, teman-teman ya. Terus ada benang bangunan, pakai benang bangunan ya teman-teman. Terus di sini ada lem Korea, terus di sini ada macis. Dan ini juga ada besi bekas payung ya teman-teman ya, kita pakai besi bekas payung. Oke. Terus di sini, oh ya, ini sedekan kita pakai surat cinta. Ini nanti surat cinta kita potong menjadi 2, oke, supaya dia lebih panjang ya teman-teman ya. Nah, panjang kita potong menjadi 2 ya teman-teman. Oke. Setelah kita potong menjadi 2 ya teman-teman. Oke, langsung saja kita masuk ke perakitannya. Let's go. Sini kita potong besi bekas payung ya teman-teman ya. Kita pakai 2 besi bekas bangunan, besi bekas payung ya. Tergantung sih teman-teman, biasanya sih kalau saya sih dia pakai 2 aja. Terus setelah kita pakai suratnya, sambung. Kita ikat dulu, kita sambung dulu si besinya. Sambung besinya. Kita pakai lem Korea ya teman-teman ya, tapi dibantu sama si benang bangunan. Kita pakai lem Korea, atau juga namanya lem setan. Lem setan teman-teman. Nanti pada setelah diikat ya teman-teman, kita lem pakai lem Korea. Jangan kuat kok teman-teman. Ini udah selesai teman-teman.